ai isama Khetigau Part 2 ki chairperson MD Azmal Khan nauna ekhoi ki appoint to bodoni ngasi kham khangaudana ngasi aina land development Khetigau Junior High School ground ngasi nong sitang chubana maram oiraga hatang ising ekang tungba amadi hairiba mafam asi ekhoi ki school ki playground so oi amadi loina laikai ki so playground oiriba mafam amni hairiba mafam asida koi kendra ki MLA Seknura San masama laaga amadi manau nupa Kamran amadi MCS Hakim loina na magi workers ayam laaga ngasi aino da thritan tawduna land development tawbiaro lebak thabiaro khotpiaro kanagi ayab lowi hai aina narega gi thabani narega dagi thabani ana ina hai adu si akoi solid composite pit sari sisu yaro ina man athing bathingni ai gi inau nupa Tipu Ilyas haina su kawi mark na kari gi development tawbi thingi mo khot mo kendre iluchingba na du taw hongte nang na support taw sangadam mi hairu bidam to khongpak na masamak MLA sina khongpak na kawi loina na ma ki manau pa nongoi chato rong ke ama ka bi mai workers sing na ka bi laikai chido juk nongoi masing thingam dam nongoi rong ke ama ma security na ka bo direct ka bo na ma masa MLA masana lawi luchingba na summa taw busidi yam pende nongoi tokning ni sikapa gini rong kayam suka bi prajalum uribni crowd kayam gi mamang dani ka bisi aina kari damak ta development tawri thingbiru mo kendre MLA adu tawino haibo se yade indana ai sade indana khotan tawi nongoi ka bi masing thingam dong khoi kapchale adu hairiba pot asi kendra amagi lusingba amana tawbose ai condemn tawi lekai na su ai gi damak te lepiu kendra gi MLA na tawri base yaning de haibu ai isana phangdok chari loina na development tawbada ai ngamjaroi development tawbo makna mafam khuding makta aibu chairperson oibedagi howna makna dom chayet na laaga ainonda false allegation kaya tawduna aibu maran kya season dana chairperson ji lothok pangamna na tawbani loina na ngasi su lebak development tawbada athingba piriba se luchingba amagi character magun natti haibase tasengna I prajada appeal tawjari prajana ai gi damakte lepiyo ai angamba level da ai development tawjage tasengna prajana aibu support tawbiro dabo erga ai resign tawjage yang ai DC da chalaga ai chairperson dagi resign tawjage sumaina development tawda thingaka da boirga di kanaguma mi ama mana pai su paibiro chairperson sima oigi su oibiro ai tasengna ai appeal tawjari media gi through da